Molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. UNozuko uxolelwe ke nguAnathi ngayo yonke into amenze yona. Kodwa ke uNozuko vele bethunywe nguNomaflawa makazisondeze kuAnathi. Ethi uNomaflawa kuthiwa kaloku keep your enemies closer. So wenza loo nto ke ngoku wayakhe kuAnathi wafika ucela uxolo. Anathi wamxolela ke. But into ayenzileyo ke uNozuko uye wathatha ifowuni kaAnathi ngelithi uzofowunela umastandi wakhe ngoba uAnathi bethe uyamazi. Kanti ufuna uthatha ii-messages zikaAnathi ajonge ii-messages ezisa kuThulani. Wathatha i-voice note apho wayixelela khona uThulani uba uyazibulala, wayiforwarda straight to ifowuni yakhe. So now uAnathi ke ngoku ubhizi ulungisile wenza idina for uLuzuko noNozuko. Lapho ke uLuzuko bethi akafuni kwanto izomhlanganisa noNozuko ngoba uNozuko uyamazi ethi uyakuyuza usuvumile uNozuko akusebenzise for iingxaki zakhe. Hayi ke uAnathi wesithi mna ndimxolele uNozuko ndicela nixolelane inkosikazi yakhona. Ndithi kaloku naye uAnathi uguilty. So wavuma ke uLuzuko ke uba uzawufika ke amhlala. Fikile ke uNozuko ke ezohlala ke bezodla ke noLuzuko kuloo dina bebeyenzelwe nguAnathi. Bathe ke besathetha kwabesemxelela uba ukhona into acela ukummamelisa yona kodwa xa bebo bayi-2. So uLuzuko wathi ke usufuna uqala izinto zakho futhi wathi no ndicela undithembe. So wahamba ke sivezelwe ke sele bengaselwandle. uLuzuko emxelela ke uNozuko emmamelisile phofu i-voice note lekaAnathi uba wayefuna ukuzibulala and uyamthanda uThulani wathi yonke into. uLuzuko ke beyinto ephambeneyo ke sithi sozithulana menze le nto into ayicreate ngokwakho uNozuko. Wathi omnye into yoba ulazi ngoku ilizwi lomfazi wakho mamela le nto ndixelayo. Wabe sithi ndiza kuforwardela kanasefowunini yakho uzuzimamelele. So uAnathi ke yena ngapho ubhizi ncokola nomakhulu wakhe uthi akazi uMatilda bethe le nto lenoba yi-mistake la yenzayo yokuba axolele uNozuko. uNozuko ngonyama ungeke uyifithi ijike kakho izawuvela ijike ibulalo kwawena mnikazi wayo. So ngoku sencokola nomakhulu wakhe umakhulu wakhe hayi wena ungumntana onentliziyo entle kodwa ke asiyazi nyani into kaNozuko uba ithi uNozuko bengeke akuxolele kodwa yena. But kule nto mna kaLuzuko noNozuko omxeleleyo I think uNozuko uyacinga into yoba i-reaction kaLuzuko izawuthini na xa emxelela ngale voice note. I don't think inyani kodwa ke uba yinyani andazi ke uba i-reaction kabulelwa izawuthini asoyazi le nto. Abanye abafazi bona bazawuthini xa ngaba ke sekusaziwa ke ngoku into umntana wakwaThulani. Uzithi ubulele uzamyeka uNozuko ngolu hlobo adistroye impilo yomntanakhe. Asazi ke enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singekhomenta futhi bye.